Pagi makan apa gua tanya? Bikin lontong. Lontong, tengah hari lu makan apa? Makan sayur mongkok. Sorenya lu makan apa? Lu seneng ber. Lu bener emang agak makan nasi, tapi beras-beras juga. Nah, tapi kan bentuknya beda. Bodoh temenan, ah. Ini ngomong-ngomong gue datang kemarin kagak dikasih duduk ini. Ya, lu lihat Doni. Boro-boro apa sih gua? Perabot, kuat bangku kayak kagak ada. Lu mau tahu? Gua mah kebangetan bae sama saudara gua. Bang, bang, saya mau minjem perabotan. G, neng bawa. Bang, bang, gua mau minjem perabotan. G, bang bawa. Tempo-tempo sampai hari gini, bangku gua gak dipulang-pulangin. Jadi gini, Pak. Ada apaan? Sebelum gua kemari, gua ketemu sama bos ikan lele. Ngata apa tuh dia? Jadi bos ikan lele katanya lagi nyari anak lele. Mau diapain anak lele? Katanya kalau ada yang punya satu anak lele, Heeh. bayarnya sejuta. Lumayan kan? Begitu katanya? Iya. Lu punya anak lele kagak? Ya, kalau bang ada anak lele mah lu jangan pakai nanya ada apa kagak. Banyak pemikiran. Kumisnya. Ya ada lele sih. Nah, kalau ada kumisnya berarti bukan anak lele dong. Ya juga ya, kapan bocahnya sih tuh lele? Udah, dah. Ngomongin lele mulu nih. Jangan ngomongin lele, jangan segala ngomongin apa, Boni. Orang agak punya duitnya mah kagak ada urup-urupnya ngomongin yang begitu. Iya bener. Gak ada kerjaan. Nih, dengerin gua. Emang lu nggak pengen kawin? Pengen. Lah makanya kita kudu bekerja, kudu gawe, nyari. Betul, apaan ya? Ya, kalau lu nanya gua gaweannya apa, gua nggak bisa jawab dah. Yang penting gua masih nih, jalan sama lu. Kita nyari kerjaan, tapi jalan jangan yang ngererot. Gimana kagak? Jangan ngererot, ntar ujung-ujungnya gua kagak kelar-kelar nyari kerjaan sama lu. Ya udah dah, biar cepet dah. Ya, sekarang nih, lu nyari ke sono, gua ke sono. Gua kesini, lu ke sono. Lu ke sono, gua ke sono. Lu ke sono, gua ke sono. Ya, jadi kagak mau akur ya. Lu ke sono, gua ke sono. Oh iya, siap. Awas lu ngintilin gua. Oke. Wah, gila. Gua beri. Udah ke sono. Nama gua Buyuy, perempuan tahan banting, pekerja keras, punya jiwa mandiri sama jiwa kepemimpinan. Walaupun gua perempuan, gua ini adalah ketua RT. Gua kagak mau kalah sama orang laki, karena gua percaya perempuan itu gaweannya bukan cuma di dapur, sumur, sama kasur. Apa yang orang laki lakuin, gue bisa jalanin. Gue punya laki, tapi gue gak mau harga diri gue diinjak-injak gara-gara berat gue dibatasin sama laki gue. Kalau ada laki-laki yang macam-macam, ngehina, sama ngebikin gue dongkol, liatin aja, gue potong potongnya. Perkenalkan, saya Frankie. Istri saya sering panggil saya dengan sebutan Frankie. Saya laki-laki perkasa, pantang putus asa, penyayang, rajin menabung, dan pokoknya saya yang paling pantas sudah jadi pemimpin. Saya laki-laki yang tidak takut dengan apa saja. Jadi laki-laki, saya punya pekerjaan di kantor. Ini rumah dan mobil, itu hasil keringat saya sendiri. Meskipun mobilnya mobil lain. bertani dan kalian bisa prediksikan sudah. Bagaimana kalau orang Flores dengan orang Betawi kalau ketemu? Itu sumpah, itu rumah tangganya berantakan. Berantakan sampai tujuh turunan, delapan tanjakan, sembilan belokan, dan 10 kalian bisa isi sendiri. Tapi jadi laki-laki jangan mau mengalah dengan kita istri. Jangan mau disuruh-suruh dengan kita istri. Jangan mau diatur-atur dengan kita istri. Jangan sampai kita kalah. Dan yang paling penting, jangan mau istri kita yang di atas, terus kita yang di bawah. Itu sumpah, itu tumpahnya kemana-mana. Ada kemana-mana. Ada nih. Udah datang. Waktunya ke pasar. Aduh, mama saya nih, pagi yang sangat menarik. Enaknya olahraga dulu nih. Aku masih latihan. Guys. Halo guys. Aduh, Iya, ada sedikit gempa ini. aduh, Dedi ngapain di bawah, Dedi? Ini ternyata ada besar. Sebenarnya kamu kemana ini? Buru-buru sekali. Mau berangkat tadi tuh, Dedi. Saya mau udah telat nih, Dedi. Ya sudah, kau pergi sana. Salim dulu. Ganggu orang. Eh, lupa. Makanya jangan pakai mata. Makan kaki, Dedi. Ini kaki juga punya mata. Ganggu orang. Aduh, mama saya nih, ada cewek cantik lagi. Mau lanjut jogging ya, Ade? Ih, Bang Franky, iya. Biar nanti saja ntar disosok-soang lagi. Gimana soalnya, Dedi? Saya soalnya mau sesosor kan? Mau Yun, mau Yun nih Bang Franky-nya dinangkal. Ih, Eh, oh, bisa deh, dia ini. Ini perempuan paling sembarang sekali. Oke. Siapa tadi yang begini? Apa dia begini sama siapa? Eh, saya nih upamu kan itu yang paling seram sudah. Lagian Bang, baru juga gini hari udah begini baik. Ya sudah kalau begitu sakitnya siang-siang saja. Lagian itu kan cuma bercanda saja. Uyuy bidadari itu yang amat mencintai. Ah, gembel. Ini gumbar bukan gembel. Lah udah ganti ya, Bang? Kok muka itu sini saya ganti pakai danda. Lah, apa jadi main marah sih? Memangnya saya tidak bisa marah, Pak? Lagian kau sudah marah-marah saja. Memangnya ada apa ini? Eh, Bang, pakai nanya lagi. Abang nggak lihat tanggal berapa, Bang? Ini udah tanggal berapa, Bang? Duit yang abang kasih udah habis. Ah, pendaringan kosong, Bang. Sebentar. Perasaan itu uang saya baru kasih minggu kemarin. Kenapa sudah habis saja? Ya Allah, Bang. Abang kagak ingat apa? Hari Senin abang kita masakin nasi kebuli. Selasa semur jengkol. Rabu gabus pucung. Nah, malam Jumat, abang minta gulai kambing yang kata alasan abang biar kuat untuk. Tapi kan itu gagal terus, Uyuy. Kalau alasan lagi dapat lah, lagi capek lah. Dulu, Jumat Sabtu Minggu, abang minta tidak seberapa, Wi. Kau kan ketua RT, dan sampai sekarang saya juga masih bingung. Kenapa kau masih berani diri jadi ketua RT? Sekarang saya mau tanya kau. Kau punya gaji RT selama ini, kau pakai buat apa saja? Ya itu kan buat keperluan kita juga, Bang. Kau lucu sekali. Itu buat keperluan kau sendiri, Uyu. Katanya kau mau bantu uang dan rumah tangga. Ya emang. Tapi yang saya tahu, kau punya arisan sampai 7 tempat. Kau punya makeup sampai 5 keranjang. Kau punya pakaian sampai 5 gudang. Belum lagi kau hutan seragam sampai tempat 7 pengajian. Masih mending kalau kau tak mengaji, Uyu. Oh, ayo paham sekarang. Jadi aku mau hitung-hitungan sama ayah, Bang. Cia, boleh, Bang. Sekarang kamu mikir. Mikirnya di sini, Uyu, bukan di sini. Tapi apa di sini? Salah terus. Kalau ayah nggak jadi ketua RT, apa abang nyanggup nanggung biaya ayah sama Saibah? Apa ditabung cukup buat kita berdua? Kagak, Bang. Kami tidak bisa atur keuangan, Uyu. Kau jadi istri bukannya urus rumah tangga, tapi ini malah jalan-jalan terus. Sampai cuci baju, saya cuci sendiri. Abang, apa abang pernah ngerasain jadi bini? Kagak, berat, Bang. Ayah juga pengen bebas. Jadi kau tidak mau dengar kata-kata saya ini. Kagak, kalau abangnya bener mah ayah dengerin, abangnya aja kagak bener. Kurang ajar sekali kau. Lama-lama saya jengkel dan saya Cie, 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 cie. Neng dong, neng dong, neng dong, la la la. Burung kakak tua. Tawa, Bang. Katain gua. Misi ya, Bang. Misi ya, Pok. Mau tukang nyanyi. Kok mana sih gak kelihatan? Sini. Ya, mau tukang nyanyi boleh ya? Teko, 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 tek. Sopo ki bau ketek. Teko, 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 tek. Mau uyut banyak telek. Mas gua kasihan lo ah. Orang siapa sih? Ini apa lagi? Masih dalam celana lagi itu bang itu. Tungguin dulu, dengerin. Ini lucu aja. Uangnya dulu, Bang. Uang kau beli gitu, kau pergi sana jangan sampai sepatah ke batang leher di sini. Oh, Bang Poki nggak punya duit ya? Kok Bang Poki nggak punya duit? Emang. Pinjam lidah. Nah, ini buat Poki. Buat Poki ya. Pok, misi ya, Pok. Lumayan ini. Ih, kurang ajar ini uang main. Misi, Bang. Teko, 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 tek. Bang Poki, bau ketek di dodoro sana. Abang ngapain di sini? Kau kenapa di sini? Ya abang ngapain di sini? Ini satu tempat duduk. No, pindah, kosong. Kau yang pindah sana. Ya abang ah. Ya sudah, saya pindah. Oh, dia. Anda bodoh sekali. Apalagi sih? Yang hari ribut mulu, berantem mulu, kagak pernah akur. Itu kok mama itu yang tidak mau mengalah. Jadi lu tuh gak ngertinya. Wah ya. Ya, Dedi. Ada yang pengen saya omongin lagi nih. Kenapa lagi? Mau gunting lagi? Serius, Dedi. Kenapa? Lo dateng berapa? Bukannya. Ah, saya mah belum bayaran, Wak. Ujian nih besok. Ya, lagi ditung. Minta nama babe lo. Deh, lagi ditung. Oh ya, kalau saya teh minta di mama sana. Ya. Lah, abang kan yang kepala kaki. Tapi kan itu uang sudah kasih kemarin tuh. Habis bang, kagak cukup. Ya setidaknya mau berpikir sedikit. Saya sudah berusaha. Bukan usaha, tapi duit. Uang, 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 uang aja. Teko, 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 teko. Jadi sambut ledek. Pegadaian, pegadaiannya Kak Dedi. Jangan gitu bang, itu kan anak saya. Itu Jangan anak, gitu. itu anak saya juga. Tapi ayah yang lahirin. Oh, pikir sedikit Uyu. Kalau bukan saya yang kasih setrum kau, Ayah, jadi kau mau apa? ayah mau kita pisah. Ayah bakal buktiin kalau ayah benar. Abang udah gak mampu ngurusin ayah. Abang udah gak ngerjain waktu kita nikah dulu. Setidaknya kau pikir sedikit Uyu. Saya ini kau suami. Abang maunya menang sendiri. Dasar perempuan egois. Saya ini kok suami dan istri itu harus nurut. Dasar perempuan mulut dua. Apa? Dasar laki-laki apa-apa mintanya diturutin, dipatuhin, dilayanin, patuh aja apa kata dia. Dasar laki kepas, keras kepala, laki kepalanya dua. Ya sudah kalau begitu kau pergi sana. Biar ayah lapor abang ayah, biar abang di. Kau pikir saya takut untuk abang itu? Aisyah. Aisyah. Aisyah jatuh cinta sama si Jamrong. Aisyah jatuh cinta sama Jamrong. Agak tidak ya. Apa ya seru? Oh iya. Emang lagi manja.